Hello guys, iha vídeo ne'e ita fokus ba vocabularies, my family, ha'u-nia família, maibé fokus liu ba inan-aman hakiak. Ne'ebé ita hahú husi ne'e stepfather ka stepdad, ne'e de'it nu'udar apá hakiak. Oke, jadi apá hakiak ida-ne'e ne'e refere ba kuandu hanesan apá laiha tiha ona, depois amá hola fali, mak ne'e apá seluk, entaun ne'e ita bolu dehan stepdad ka stepfather. Depois ida-ne'e hotu mós hanesan stepmother ka stepmom, ne'e mós refere ba kuandu amá laiha tiha ona, depois apá hola fali amá seluk. Depois ida-ne'e fali step siblings, ne'e refere ba hanesan ita-nia maun-alin ne'ebé mak mungkin apá ida de'it ba ka amá ida de'it, maibé apá mak ketak, amá mak ketak. Depois step brother, ne'e mós hanesan maun hakiak, step sister, ne'e mós hotu. Ha'u tau hakiak-hakiak hotu tanba ha'u la hanoin kona liafuan seluk atu uza. Kuandu imi hatene, haree iha ne'e, lee iha ne'e katak kuandu imi-nia hanoin sala, bele fó-hatene iha comments ne'e. Depois ida-ne'e fali foster parents, ne'e inan-aman hakiak. Jadi ida-ne'e la iha relasaun ho ita-nia inan-aman. Hanesan ohin ha'u esplika tiha ona iha ne'e. Maibé ida-ne'e ne'e refere liu ba kuandu inan-aman ne'ebé mak adopsi ita hodi hakiak ita. Hanesan ita inan-aman la iha liu, inan-aman rasik la iha liu, no sira mak hanesan hakiak ita. Ne'e bele husi hanesan ema seluk ita nunka koñese ka, atau sé-sé de'it maka la'ós ita-nia raan rasik. Ne'e ita bolu dehan foster parents. Foster father, hanesan aman hakiak, aman ne'ebé mak hanesan adopsi ita hodi hakiak ita. Foster mother, inan hakiak. Jadi mak ne'e de'it guys, kuandu konfuzaun uitoan bele fó-hatene iha comments ne'e. Bye.